thusim khat ana ngai kit tau hitin, hiche thusim hi ahile, gamsa gilou toh kivoppa thusim ihin sei diu ahi. Khosung khat ana umin, hiche khosunga chun naochaga lungset umtah ana umin, ama chun sopi sanggam jong aneipon. Hiche kho aumna khosung chun koiman amu nompon, in jeng jong ana lutsah jipouvin. Hiti ahijeh chun khosunga thingphung noi, songphung noi hon hinkho ana mangin, aman agilkel tengle vohcha neh ding, an apeh ho vohcha hon anehmo ho aga kiguh jin, hitichun genthei tah in hinkho ana mangin. Hinla hitia vohcha an ho aneh ji ho chu khosung miten amu tengleu alahpeh jiuvin migucha ahi tin aseijun. Khosung chun akai leuvin asugentheijun. Vetmel sesen abolun, hinla khosunga nu le pa, pi le pu koima apanpi ding aumpon. Totnopna le houlimnopna jengin ana mang jiuvin ahi. Ni le lha ahung chen nikhat hiche khosung miten jong kihouna aneijun. Akihounau bang chun hiche naochaga chapangpa chu khosunga kona thah mang ding, gammanga gakoi dingin akihoun. Akihounau bang chun ajing nikho hin upa phabep le gollhang hon lungset um naochagapa chu apom pheijun gammang lamin apuijun. Hitia apui phei lai uva chun mi bang khat chun voh li a paimang jeng ding tin aseijun. Hinla alah uva mipa khat chu tha lomlom ding anompon. Aman tha sangin songko thingkon koiju hitin dalha jeng u hite. Naochaga sopi sanggam bei hijongle themmona bei, voh li a pai jeng ding chu ki-oi aumpoi tin aseijin. Hiche jeh chun tha sangin tin gammanga songko khat ahin akhumlut un. Hiche jou chun ahin dalhauvin. Phat ahung chen hiche chapangpa jong gammanga chun among tapon. Hiti ahijeh chun akap kap jeng tan, hitia akakap phat chun humpi chal lentah khat hin hiche chapangpa kagin chu ajan. Hichun humpi chun chapangpa kana lam chu ajon pheijin. Amun agalhun chun chomkhat set gala kipat hin aven ahile dapsah a panpi ngaija kap ahi chu mihem hilou sahang gamsa gilou chun ahin hetheijin. Hiti ahijeh chun humpi jong chu songko chun achomlut in hiche chapangpa kom chun agakolin. Chapangpa chu anou bangin phatechan aumpin, asulumin hitia humpin ahin suhlum phat chun, chapangpa jong aka chu ahung tang tan. Chubang chun hiche nikho a kipat chun humpi chun hiche chapang chu adalha tapon. Aman sa athat jin anehmo chengse chu chapangpa neh ding chun akoipeh jin. Chapangpan jong sa ho chu anegu jin hinla anethei jipon. Phat ahung che bang chun hiche chapangpan jong sasel ho ahin nethei tan. Humpi jong anu apa aloi phatah bangin agelin. Chubang chun ni ahung chen hetman louvin hiche chapangpa gammanga athah mang u chu lha thum lam alhing tan. Lha thum jou hin nikhat hi khosung mi ho chapangpa ve ding chun acheuvin. Hinla hiche ni hin gollhang ho keu ahiuvin amahon khosung mi koima jong ahetsah pouvin. Hiche holoi hin hiche chapangpa chu voh li a hin dalha ding. Hiche teng chule khosung mi ho koma gamsan athat tai tia sei ding atiu ahin. Amahon thalpi meipum akiput un gamlenga che ding bang chun akigouvin hitichun chapangpa umna lam chu ajon un. Hitichun agacheuvin amaho jong sun lam tah hin agalhung un. Hinla songko mun agalhun uva chun chapangpa chu ana um tapon. Hichun songko sung chun alut un akom vel ho chu phatechan ave leuvin ahile humpi kengnung lentah hi ahin mudoh un. Hiche phat chun sahangin athah ahitai tin agel un. Amaho chu akipah un chapang chavai, naochaga tin totnopnan amang un. Hiche jou chun khosung lam jonin akileuvin hitia ahung kile lam uva chun, gala kipat hin chapangpa chu amuvin hiche phat chun amaho chun athi hitam kitia, ana hing nalai atiuvin meipum chun adoijun kap ding atiuvin ahile hetman louvin lamsah lama kon chun humpi lentah hin ahin bouvin hiche holoi chu ban neichan athat in. Hinla amaho lah hin pasal khat chu ajam manin, adangse vang chu humpipa chun athat tan. Hiche asohchapa chu humpipan jong adon pon. Athu chu khosung mi koma alhut ding chu adei jong hintin, don louvin ana koi tan. Hiche jou chun humpipan jong chapangpa chu akipuijin ache mang lhon tan. Hiti ho jouse chu gala kipat ahin asohchapa chun ave jingin. Hiche thilsoh amu chun kidang jong asan, gimnei jong asan. Chubang chun amapa jong kinotah in khosung lamin alhai pheijin. Khosung agalhun chun athilmu le athilto aloi ho thi thu chu aseijin. Hinla khosung mi abang chun jou bolin agel un. Athi ho insung mite chun kachapa nang thah ahi tin angoh un. Khosung chu mipi husagin akithong jeng tan. Phat ahung chen hitobang thu aum phat chun haosa upa hon kihouna aneijun. Akihou chai phat uva chun long hol dingin khosung gollhang ho acheuvin, hitichun agacheuvin ahile akhomol uva chun hompipa chu ana umin, hiche phat chun amahon gal a kipat in guhthim in aveuvin ahile hiche hompipa kom chun chapangpa jong aumin. Hitobang thil ahin mu uva chun pasal khat pa thusei chu thutah ahi chu ahin hedoh un. Hichun khosung lamin akileuvin haosa upa ho agahetsah un. Hitobang thu thutah ahi ahung kicheh phat chun hompipa tha ding dan ahin ngaito uvin, nikhat hiche khosunga pasal gamlen themcheh akikhom un. Meipum thalpi akiput un, hompipa le chapangpa that ding chun ana kon un. Hitichun agacheuvin gamsung chun avah leuvin nilhah lam tah ahin songpi chung khat a chapangpa nomtah a imut chu agasudoh un. Hinla hompi chu hoija um ham amahon amupouvin, hiti ahijeh chun chapangpa chu meipum in adoijun. Akap gouvin ahile hompipa chu anoi lama konin ahung chomtouvin hiche pasal ho chu abeng lhun. Abang chu alu apechip peh in hitichun ban neichan ana that tan. Alangkhat a khosung mihon jong gamleng ho hung kile ding chu angah jing un. Hinla amaho chu jing khovah chanin ahung kile tapon. Hitia ahung kile louhel phat uva chun khosung mi jong alung u adongin, hinla ahola che ding chu koiman angap pon. Chubang chun ni ahung chen hiche hompipa le chapangpa chu khosung kom lah chun ahung ji lhonin, hiche chu koi tobang athat go akap go aum le hompipa chun athat chet chet jeng jin. Hitobang thil aum um phat chun khosunga kon chun mi akichau chau jeng tan. Chubang chun masanga chapangpa ana bol genthei ho, ana ha bol engse ho chu hompipa chun ban neichan athat in, hiche khosunga chun mihem tamtah athi tan. Hitia mihem athi tam phat chun khosung jong chun mihem alhom lheh jeng tan. Kum le lha ahung chen chapangpa jong ahung kikhanlhit tan. Hitia agollhan jou chun nikhat hi hiche khosung chun achen ahile khosung mipite adam cheng chun ngaidam akithum un. Hichun chapangpan jong anu apa longlupna mun kho ahijeh chun ana ngaidamin, hiche nikho a kipat chun hompipan jong thisan so mitha ahin ngan. Hiche chapangpa jong chu khosungin acheng kit in aman hompi chu a in in aumpin. Hiche chungchon a chun hiche khosunga dinga chu haosa jong ahung hitan. Masanga miphalou mihoi tho ho sese chu hompipan ana sumangin, hiche nikho a kipat chun khosunga naochaga, nubei pabei ho chu ngailutna atumbeh in ahung changun. Hinla koi tobang miphalou naochaga ho chunga khanse ho chu hompipa chun ana that jin. Lunggel se nei ama chunga thilse gel ho jong ahethei jin. Hiti ahijeh chun hiche khosunga chun miphalou lunggel phalou nei koima ana cheng ngam tapon. Hitobang kho ahijeh chun khonom tah a hung kisoh in ngailutna toh acheng khom un. Hinkho chu kipah le kingailu tah in ana mang tauvin ahi. Thusim akichai tai.